Naaiv buonv sou ninh nyei mbuox heuc Ging-Sou. Naaiv maaih mbienv bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv maaih Tin-Hungh dorh ziex dauh Janx nyei mbuox fiev jienv naaiv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo zoux gong douc waac mbuox mbuo baamh mienh nyei mbuox zungv fiev jienv naaiv. Da'yietv buonv, da'yietv buonv heuc ndo wuov Tin Deic Douh. Da'yietv buonv se dongh naaiv, heuc Tin Deic Douh. Naaiv yiem da'yietv pin. Tin Deic Douh, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yiem naaiv da'yietv pin. Cuotv I^yipv, naaiv Tin-Hungh dorh wuov Mose cuotv I^yipv yiem 78, Lewi yiem 140. Saauv Mienh yiem 184. Nzamc Leiz-Latc yiem 244. Yo^su^waa yiem 303 wuov pin. Domh Jien Sou yiem 342 wuov pin. Lu^te yiem 380 wuov pin. Da'yietv Saa^mu^en yiem 386. Da'nyeic Saa^mu^en yiem 435. Da'yietv Hungh Douh yiem 477. Da'nyeic Hungh Douh yiem 525. Da'yietv Zunh Doic Douh yiem 571. Da'nyeic Zunh Doic Douh yiem 618. E^saa^laa yiem 670. Ne^haa^mi yiem 687. E^saa^te yiem 711. Yopv yiem 722. Singx Nzung yiem 776. Cong-Mengh Waac yiem 911. Gorngv Seix Zaangc yiem 959 pin. Saa^lo^morn nyei Nzung yiem 974 wuov pin. I^saa^yaa yiem 984 wuov pin. Ye^le^mi yiem 1087, 87. Naanc Zingh Nzung 1186 wuov pin. E^se^ken 1177, 97 wuov pin. Ndaa^ni^en 1278. Ho^saa^yaa 1302. Yo^en 1319 wuov pin. Aamotv 1326 wuov pin. O^mbaa^ndi, 1339 pin. Yonaa, 1342 wuov pin. Mikaa, yiem 1346 wuov pin. Naa^hum, yiem 1357 wuov pin. Haa^mbaa^gukc, 1362 wuov pin. Se^faa^yaa, yiem 1368 wuov pin. Hakv^gai, yiem 1374 wuov pin. Se^kaa^li^yaa, yiem 1770, 1377. Maa^laa^ki, 1392. Mv nzunc njiec taux naaiv siang-ngaengc waac, gu'nguaaic naaiv loz-ngaengc waac, ga'ndiev siang-ngaengc waac. Matv^tai, 1399. Maako, 1458. Lugaa, 1495. Yo^han, 1555. Gong-Zoh, 1598. Lomaa, 1651, 51 pin. Yiem 1651 pin oc, Lomaa. Da'yietv Ko^lin^to, 1677 wuov pin. Da'nyeic Ko^lin^to, 1701. Gaa^laa^tie, 1716. E^fe^so, 1725. Fi^lipv^poi, 1734. Ko^lo^si, 1741. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa, 1747 wuov pin. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa, 1753 wuov pin. Faaux naaiv gu'nguaaic, faaux naaiv gu'nguaaic, faaux naaiv kang oc. Da'yietv Ti^mo^tai, 1757. Da'nyeic Ti^mo^tai, 1764. Tidatc, 1769. Fi^li^mon, 1773. Hipv^lu, 1775. Yaagorpc, 1795. Da'yietv Bide, 1802. Da'nyeic Bide, 1810 wuov pin. Da'yietv Yo^han, 1815 wuov pin. Da'nyeic Yo^han, 1822 wuov pin. Da'faam Yo^han, 1700, 820 feix wuov pin. Yu^ndaa 1826 wuov pin. Lorqc Yaangh 1829 wuov pin. Mv deix mbuo gorngv porv mengh waac ndau-beih fangx. Wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv mv deix naaiv yietc zungv, yietc zungv naaiv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh dorh mbuo baamh mienh fiev daaih, dorh mv deix janx nyei mbuox mingh fiev Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Yiem mv buonv Ging-Sou maaih eix leiz longx haic tengx duqv mbuo. Mbuo zuqc zimh ninh nyei yietc dauh dauh nyei, yietc dauh dauh, naaiv yietc dauh dauh nyei mbuox, aengx zimh naaiv yietc pin, ninh yiem haaix pin sou wuov, mbuo zimh naaiv, mbuo zuqc zimh naaiv, zimh naaiv ninh yiem haaix pin sou. Matv^taai ninh yiem haaix pin sou, Maako ninh yiem haaix pin sou, mbuo zuqc zimh naaiv. Aeqv, mbuo lorz duqv buatc Ging-Sou aqv oc. Maaih mbuo camv, maaih mienh camv nyei, maaih deix mbuo lorz mv buatc Ging-Sou koi, duqv yaac haaix yaac mv hiuv. Yie doqc an jienv naaiv dapv jienv YouTube, tov mbuo chia sẻ jienv mingh, tengx yie chia sẻ jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Haaix dauh tengx yie chia sẻ naaiv Ging-Sou nyei mbuox nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.